إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وتوفنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Buah langkah yang pertama dan yang paling utama, marilah saban sari geutanyoe tapujoe Po teu Allah, nyang mana deungon kudrah dan iradah Allah, nibak uroe nyang mulia nyoe nyang meurupa Saidul Ayyam, pang ulée sigala uroe, mantong neubri keu geutanyoe seuhat badan dan waras pikeran, sehingga ka dapat talangkah bak masjid nyang mulia nyoe. Tujuan dan maksud hanyalah untuk menunaikan ibadah yang telah diwajibkan kepada umat oleh Rasulullah, yang merupakan jak sembahyang Jumat beserta tadeungoe limong boh rukon doa al-khutbah. Seulaweuet beuiring saleuem that cit geutanyoe meuseulaweuetkan kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau, dan that cit kepada tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, dan kepada ulama-ulama nyang muktabar, dan kepada ulama nyang mantong na dalam bumoe Allah nyoe, khususnya yaitu di Aceh. Penghormatan lôn tuan yang pertama sekali sebagai takzim ulôn tuan kepada Abi selaku ayah rohani geutanyoe mandum, karena laulal murabbi ma urifa rabbi, seandai jih hana gurée dalam dunia nyoe, hana gurée dalam gampông, hana gurée dalam kecamatan, sungguh geutanyoe nyoe hana tatusoe keu soe taibadat dan hana taturi teuh Tuhan. Maka deungon seubab na gurée geupeuturi bak geutanyoe, dan antara laén adalah sifeuet 20 ataupun iktikeuet 50. Di saat ka geupeuturi nyan ka taturi teuh Tuhan, teuh nyang taseumah. Maka deungon seubab na gurée adalah sebagai rahmat keu geutanyoe umat. Dan that cit penghormatan kepada Ibu Imum Syik dan kepada seluruh hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Buleuen nyoe adalah merupakan buleuen nyang diapét oleh dua buleuen, dua boh buleuen nyang mulia, yaitu di antara buleuen Rajab dan buleuen Ramadhan. Nyang merupakan buleuen nyoe adalah buleuen Sya'ban. Nyang mana oleh buleuen Sya'ban, Allah Ta'ala neupeutrön ayat nyang berupa nyang lôn tuan kheun meunoe, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah Ta'ala neupeutrön ayat tersebut. Geupeugah lé Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu," Allah Ta'ala dan malaikat Allah meuseulaweuet kepada Baginda Rasulullah. Rahmat seulaweuet Allah kepada Nabi Muhammad, yaitu berupa rahmat, dan seulaweuet malaikat berupa lakée amphon, dan seulaweuet geutanyoe umat sebagai doa untuk junjungan alam. Neupeugah lam saboh hadis nyang mana bak buleuen Rajab nyoe, "Dzalika syahrun yaghfulun nasu anhu." Bak buleuen nyoe lalée manusia mandum. Kiban lalée, bak buleuen nyoe adalah merupakan buleuen Rasulullah lalée ureuëng bak ibadat kepada Allah. Di antara teuh buleuen nyoe adalah baina Rajab wa Ramadan, di antara buleuen Rajab dan buleuen Ramadan hinoe lalée ureuëng. Tuwoe ibadat keupada Allah, lalée deungon buet-buet nyang hana beuguna, hana beuguna untuk diri droe watée geuwoe bak Allah, hana beuguna untuk agama Allah. Lalée manusia. Nyang mana buleuen Rajab nyoe adalah ka neuteuntukan lé Allah nyoe sibagai buleuen droe geuh, dan buleuen Sya'ban dalam buleuen nyoe adalah sibagai buleuen nyang ka lheueh geuteuntukan untuk Muhammad, dan buleuen Ramadan sibagai adalah buleuen umat. Lalée manusia bak buleuen-buleuen nyoe. Padahai bak buleuen nyoe tarfa'u a'malu, geupeuék ama-ama geutanyoe geupeuhadab keupada Allah. Tapi geutanyoe lalée deungon buet nyang hana manfaat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di antara geutanyoe reuncana teuneuk tamong buleuen Ramadhan, bak buleuen nyoe harôh tapeusucikan droe dilée. Peusucikan droe daripada desya-desya. Sebagaimana nyang ka lheueh geupeugah lé ahlul ma'rifah, putra geupeugah, "Aghsilu arba'an bi arba'." Tarah lé geutanyoe peuet macam deungon peuet macam geuyue rah. Di antara peuet macam deungon peuet macam adalah geuyue rah wajah geutanyoe deungon ié mata geutanyoe. Arti jih putra, geuyue lakée bak Allah adalah lakée amphon untuk tatamong droe dalam buleuen nyang suci. Maka di antara sabab laén geutanyoe, lalée geutanyoe teungku, di antara laén karena disebabkan deungon ghurur, tipu daya deungon donya. Lalée tanyoe. Tipu daya deungon donya, talét donya han meurumpok, talét droe laén. Tajak u blang beuluwah-luwah, han meurumpok, thon ukeue maken tajak lom. Nyang keu nyan ghurur geupeunan. Meunyoe bahasa teungku tamak. At-tam'u yamna'u an kulli haq. Tamak nyoe adalah teungku itheun daripada segala kebenaran-kebenaran. Deungon sabab tamak nyoe keuh ureuëng le lalée. Tipu daya, tipu daya deungon donya, ghurur. Putra ghurur sukutun nafsi ila ma yuwafiqul hawa. Peutrok heuet meunyoe basa geutanyoe. Thon baroesa kadang na tajak meutani hana meurumpok, thon nyoe leubeh bak meutani thon baroesa tajak. Di saat ka geupeugah lagée nyan, ka ghurur ka geutanyoe ka jeuet sibagai ureuëng nyang tamak dalam untuk mita makanan, untuk mita nafakah tamak. Nyang keu hinoe teungku ghurur geupeunan, tipu daya manusia. Pakon sabab lagée nyan tanyoe teungku? Nyang peurtama geutanyoe di antara laén adalah jiôh deungon beuet. Jiôh deungon beuet bala paleng rayeuk. Karena hana tujuan tanyoe udeb nyoe adalah nyang peurtama takwa. Han mungken takwa teungku meunyoe hana tamamai. Dan han mungken tamamai teungku meunyoe hana iéleumé. Dan han mungken na iéleumé meunyoe bak majlis taklim han tatem jak duek-duek. Jinoe teungoh mantong na gurée sidroe sapat teuk nyang tem seumeubeuet mantong. Han tatem mita teungku. Watée hana lé teungoh pat taneuk mita. Adak surah geutanyoe ka tuha singoh watée ka teunyue lam tika, watée ka han lé beudôh di saat tadeungoe su azan taneuk beudôh taneuk seumayang han lé. Nyan hana lé guna singoh watée ka ujong nyan. Lan tarji'a ayyamul lati madat. Han lé meukeumbali bak thon. Masa-masa nyang ka lheueh talalui han mungken lé keumbali bak thon singoh, bak saboh uroe. Nyan gohlom meulinggai deuh, barô ék sakét deuh ka teulah deuh. Pakri kheueh meunyoe ka abéh umu deuh, ka abéh raseuki, pakri. Ubena ureuëng nyang ka lheueh meulinggai, mandum ingin woe bak thot keunoe. Keubukti lheueh meulinggai Siti Maryam geujak ziarah lé Nabiullah Isa. Geutanyong, "Ummi, peue na meuheuet neuh untuk woe u donya lom?" Geupeugah, "Hai aneuk, meuheuet that-that lôn untuk woe u donya." Nyan Siti Maryam nyang hana desya. "Meuheuet that lôn keuneuk woe u donya." "Peubuet mak?" "Li usalli, untuk lôn nak seumbahyang." Nyan tujuan. Untuk geunak seumbahyang, nyan tujuan watée ka lam burueng. Bisa tabayangkan meunyoe geutanyoe singoh, nyan dub Siti Maryam dub nan, meunyoe tanyoe dub na keuh singoh. Karena buet tinggai desya paleng rayeuk adalah buet tinggai seumbahyang. Seumbahyang na natan, pajan keuh taneuk qadha nyan? Peu kheueh tujuan geutanyoe untuk ukeue taneuk qadha? Kon nyan. Nyan teumasuk itamong lam ghurur. Toh ghurur? Faminhum man lam ya'mal, ureuëng nyang hana mamai. Ureuëng nyang hana ibadat itamong lam ghurur. Pakon? Li'tirazan bisa'atil afwillah. Karena tujuan mengharap luwah keu pengampunan Allah. Tujuan geutanyoe thon nyoe hana puasa, bah kheueh thon ukeue mantong neuk puasa. Seumayang uroe nyoe hana geutanyoe, bah kheueh eunteuk mantong. Peueunteuk-eunteuk. Nyang keu nyan tipu daya. Bak peueunteuk-eunteuk nyoe. Nyoe seumayang nyoe Teungku bék lé tapeugah sithon, dua thon, meuploh thon. Meusaboh watée hék bak qadha. Saboh watée hék bak qadha. Man geutanyoe jinoe, karena beu taduek-duek majlis taklim, ban taeu ban na ureuëng meuninggai ka na tulak kafarah. Ka tapike tanyoe jeuet tôb nyan keupada seumbahyang. Pasti hana Teungku rot kafarah nyan. Meunyoe kon taqadha keudroe teuh. Peundapat kuat, hana wajéb qadha, hana wajéb boh kafarah. Peundapat kuat. Na peundapat nyang wajéb, tapi hana qat'i nyan. Man pakon geuboh bak geutanyoe, seumoga mantong singoh na geutanyoe kadang na tinggai seumayang beujeuet itôb lé nyan. Nyan tujuan. Bék jinoe tatinggai seumayang geutanyoe meuuroe-uroe tinggai seumayang. Tujuan watée maté geuboh kafarah. Hana qat'i kafarah nyan. Nyan meunan. Maka hék buet qadha-qadha seumayang nyoe. Pakon geutanyoe roh tinggai seumayang? Karena tamak. Bak talét donya, kana nyoe beuna jih. Na honda beuna moto, na moto beuna rumoh raya. Nyang keu nyan tamak keubeuna. Tamak yaitu geutanyoe daripada hak keubeunaran. Nyan meunan. Laloe geutanyoe deungon donya nyoe. Padahai tujuan tanyoe kon donya. Tujuan tanyoe adalah akhirat. Sama lagée ureuëng peugöt bot Teungku. Di saat ureuëng geupeugöt bot, geupeugöt di darat. Tujuan bot kon darat Teungku, laôt. Meunan keuh udeb geutanyoe. Maka seulama mantong na keuseumpatan keu geutanyoe, seulama mantong na kasih sayang Allah keupada geutanyoe, seulama mantong geubri umu keupada geutanyoe, maka beurtobatlah keupada Allah, supaya bék meunyeusai dudoe. Hana ureuëng Teungku nyang lôb keudeh hana meunyeusai. Ureuëng na geumamai, ingat pakon han keumamai beuleubeh lom. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Seandai jih neupeutempo siat lôn bék lé neupeumaté, ya Allah. Nyoe lôn kubalek donya pasti kumeuseudeukah dan pasti lôn jeuet keu ureuëng saleh. Nyan tujuan. Hana lé guna keudeh ka talôb. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Maka ureuëng jameun peureute ureuëng sufi, ureuëng ka toe ngon Allah. Dalam riwayat Rabi' bin Kaisar, gobnyan dalam rumoh geupeugöt kubu saboh. Geukueh kubu saboh, di siat ka jula malam, geuikat droe ngon ranté, geuéh lam kubu. Watée ka geuéh lam kubu, putra geukheun, "Ya Rabbi, wahai Tuhan lôn, neukeumbali lôn siat mantong watée." Geubeudôh di Rabi' bin Kaisar, geubeudôh watée. Seuakan-akan geukheun lé Allah Taala, "Hai Rabi' bin Kaisar," nyang geukheun keudroe geuh, Hai Rabi' bin Kaisar, keuseumpatan sigoe teuk ka kubi gata. Meunyoe keuseumpatan sigoe teuk hana tapeurgunakan bak ibadat gata untuk beukal droe keudeh akhirat, hana lé keuseumpatan. Geuibadat, geuibadat. Di saat ka hék, ka kureueng daripada ibadat, geulôb lom bak dalam kubu. Bak kali keudua meunan cit geukheun lom. Nyan putéh ureuëng sufi. Ureuëng sufi ureuëng ka tau-tau ngon Allah. Ureuëng nyang hana lé turi donya, ka donya sajan geuh. Meunyoe geupeugah kaidah ureuëng sufi, ka habadza tariqatus sufiyah tahdi ila martabatil aliyah. Ureuëng sufi nyoe manisnya tarekat sufi yang ditunjuki ia kepada martabat yang tinggi. Hana lé geuturi donya. Donya ka sajan gobnyan. Keu lé gobnyan sajan donya. Maka sigohlom reulah pat na majlis taklim, jak duek. Pat na teumpat ibadat, jak. Bék teulah dudoe singoh. Meuhai yuem pahala teungku singoh uroe kiamat, trok bak ubé doi po peureulée singoh. Maka geutanyoe bék lé laloe. Kon jeuet tapike untuk geutanyoe nyang mantong-mantong udeb nyoe. Kadang nyang di bawah geutanyoe hana lé ka meuhadab Allah. Meunan cit geutanyoe nyang ka meulewati umur 30 thon. Nyan setidaknya ka seumayang wajéb na tapeubuet, nyan seumayang sunat beuna. Paleng kureueng lam saboh watée dua rakaat seumayang sunat. Karena geutanyoe meunyoe ureuëng-ureuëng ka lewat 40 umu, "Man jawaza arba'ina sanah min umurihi, khairuhu lam yazid syarrahu, falyatajahhaz ilan nar." Sidroe ureuëng apabila umu ka dilewati 40 thon watée, keubaikan ngon keuburukan mantong le keuburukan. "Falyatajahhaz ilan nar," nyan beusiap-siap untuk menuju keu nuraka. Maka buet ipeulaloe nyoe, ipeulaloe jak beuet barô beutôi. Meunyoe dubnoe geutanyoe, meuteue ubé nan balée peunoh ureuëng, hana pat duek. Meunyoe ubé nan balée peunoh ureuëng, hana pat duek. Nyang meunyoe dubnoe gampông, ubé noe gampông, nam boh duson, hana pat duek. Pakon hana? Peu kheueh tapreh summun bukmun umyun bak tanyoe? Peu kheueh tapreh di saat ureuëng ka klo teuntang agama, ka buta teuntang agama, ka bisu teuntang agama, nyang beutateupeue la yarji'un, hana pat keumbali lé. Nyan beukeukalan dalam desya aju sampoe maté. Maka bék tapreh gata lagée nyan. Ék taibadat, taibadat. Setidaknya bék tinggai nyang wajéb mantong ka jeuet. Sidroe ureuëng geujak meutani, geujak u blang, na geuseumbahyang, na geuibadat. Walaupun brok ata geumeutani teuseubut, han trok hasil lagée target, rugoe han rugoe. Rugoe donya, bak Allah teutap mantong na. Tapi di saat geutanyoe gara-gara untuk bak tapike beuna nyoe beuna jéh tinggai seumbahyang, rugoe. Dubna rugoe, rayeuk that rugoe. Saboh watée seumbahyang 70 ribée thon lam nuraka singoh. Siuroe donya, siuroe déh lagée 1000 thon di donya. Tabayangkan keudroe tanyoe. Anta ulang lagée bak tapeugah meunoe, bék taharap teungoh na tulak keu parah. Nyang gohlom ka teuingat keu meunoe tapeugah. Nah, meunan. Maka bék lalée lah geutanyoe ngon donya. Karena neupeugah lé Ibrahim bin Adham, "Sahibtu aktsara rijalillahi ta'ala fi Jabalil Lubnan. Fakanu yusunani idza raja'ta fi abdadid dunya, fa a'idzuhum bi arba'ati khisalin." Telah banyak aku bersahabat dengan para kekasih-kekasih Allah di sekitaran Gunung Libanon. Fakanu yusunani, mereka berwasiat kepadaku. Putra berwasiat, "Hai Ibrahim bin Adham, idza raja'ta fi abdadid dunya, Meunyoe gata ka takeumbali ka sapat lom keudeh sajan ureuëng nyang cinta-cinta keupada donya, nasihati mereka deungon peuet macam. Nyang peurtama, "Wa may yadam katsirah la yajidu fi umrihi barakah." Soe mantong nyang beukeukalan sabe geutanyoe le teungeut ngon jaga, nyoe han meurumpok umu beurakah. Di antara laén nyang han geubri lheueh suboh, han meurumpok umu beurakah. Maka peureulée ulama wai, peureulée ureuëng abét nyoe dit geuéh ngon ibadat. Éh seukadar, bék sakét geuh, geupajoh seukadar, ék geuibadat, ibadat. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, geupeugah lé Ibrahim, geuwasiet bak Ibrahim bin Adham, "Wa may yusil akla la yajidu fi ladzatil ibadat." Soe mantong nyang banyak berkonsumsi dalam makanan, nyoe han meurumpok lezatnya ibadat. Karena geutanyoe meunyoe pruet droe teungku beu-o bak ibadat. Pakon ureuëng-ureuëng awai teungku ék ibadat, pruet hana droe. Inoe bak tapike keu pruet, deuk tapike keu pruet deuh, ibadat tinggai. Nyan meunan. Geupeugah nyang keulhée, "Wa man taliba ridhan nas fala yantadhiru ridallah." Soe mantong nyang lét ridha manusia han meurumpok ridha Allah. Kiban cit lét ridha Allah lé, barô meurumpok ridha manusia singoh. Tameulakée geutanyoe beumeurumpok ridha Allah. Meurumpok ridha Allah, mandum ridha manusia meurumpok. Karena geuceuritakan sidroe ureuëng malém, sidroe ureuëng saleh, pakon meurumpok ridha manusia. Di saat ureuëng saleh teuseubut Allah ka geuridha, Allah Taala geupeugah bak Jibril, "Jibril, hamba teuseubut nyan ka kuridha lé Lôn beuh." Peugét peungumuman at bahwa untuk seuluruh makhluk nyang na di langét, peugah lé at, "Ilôn ridha keu manusia nyan." Maka Jibril geusampaikan bak mandum makhluk nyang na di langét, yaitu malaikat, "Hai malaikat nyang na di langét mandum, Allah Taala ridha keu hamba nyan beuh, Lôn juga ridha keu hamba nyan beuh." Geupeugah lé Jibril, "Peugah lé at bak ahli-ahli bumoe mandum, ubena makhluk lam bumoe peugah at bahwa Allah Taala ridha keu hamba teuseubut." Maka takalon teuh ulama jinoe nunggu, nyang takalon ngon mata teuh. Ulama dum, contoh tapeugah Abu Kuta pun tu. Takalon geuh nyan seunang teuh. Gohlom geukhém. Takalon seunang geuh. Pakon? Ka meurumpok ridha manusia. Maka lét lah ridha Allah lé, barô meurumpok ridha manusia. Sama lagée takheun leuh-leuh rateb. "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Hai Tuhan lôn, Droen maksud lôn, tujuan lôn Droeneuh. Nyang lôn mita ridha Droeneuh, keu nyan takheun sabé. Nyan meunyoe geutuléh deungon kalimat talaba, nyan geuyue mita beumeurumpok, hana meurumpok han jeuet piôh. Tuntut. Mita beumeurumpok, meuhana meurumpok han jeuet piôh. Nyan geutuléh. Man nyang keulhée, nyang keupeuet geupeugah bak Ibrahim bin Adham, "Wa may yusil kalama bil fudul wal ghibah la yukhruj minad dunya ala dinil Islam." Soe mantong nyang le haba, nyang sabe-sabe beukeukalan haba nyan jeuet menyakiti ureuëng laén. Di antara laén ghibah, fitnah keu gob. Fudul, tapeuleubeh-leubeh haba gob keudroe teuh. Nyan han teubiet daripada donya nyoe keucuali kon ateueh agama Islam. Han teubiet lam bumoe nyoe tameunuju keudeh lam kubu, keucuali kon di ateueh agama Islam. Nyan buet haba teungku, brat. Maka neupeugah lé Sufyan Tsauri, di antara lhée boh nyang reuloh iman, nyang keumungkinan reuloh iman singoh akhé zameun di saat ka trok bak ajai, di antara lhée boh salah saboh adalah deungon haba geutanyoe jeuet keu sakét gob. Nyan reuloh iman. Maka oleh sebab nyan, marilah geutanyoe sama-sama untuk perbaiki diri sendiri. Ka han ék tapeurbaiki ureuëng laén, keuluwarga kon ék. Meuseu ka hana keuluwarga teuh, Sidroe teumudeb, sidroe kon ék tapeurbaiki, setidaknya bék tinggai seumbahyang. Ka hana tapo laba singoh uroe kiamat, setidaknya beuna tapo pangkai mantong ka jeuet. Toh pangkai, keuwajiban nyang pangkai. Laba seumbahyang sunat, jak samadiyah. Maka teungoh hana lé guna ujong. Maka syukurlah apa adanya dan saba di ateueh bala. Bala nyang geubi, tasaba, syukur nyang ka lheueh geubi, nikmat nyang ka lheueh geubi, tasyukur, keutetapan nyang ka lheueh geubi, beuridha deungon. Karena geuancam lé Allah Taala lam saboh hadis qudusi geukheun lé Allah Taala, "Man lam yashkur ala ni'mai, wa lam yasbir alal bala'i, wa lam yarda bi qada'i, falyakhruj min bainis sama'i, falyatlub rabba suwa'i." Man lam yasbir alal bala'i, soe mantong nyang hana syukur di ateueh nikmat lôn, soe mantong nyang hana saba di ateueh bala lôn, soe mantong nyang hana ridha di ateueh keutetapan lôn, teubiet yup langét lôn di ateueh bumoe lôn teubiet. Nyang geuancam. Soe mantong nyang hana syukur di ateueh nikmat lôn, soe mantong nyang hana ridha di ateueh keutetapan lôn, soe mantong nyang hana saba di ateueh bala lôn, beudôh teubiet yup langét lôn ateueh bumoe lôn teubiet. Falyatlub rabba suwa'i, jak mita Tuhan nyang laén. Ho neujak? Mandum mita Tuhan, droe-droe mita Tuhan, ho neujak? Maka syukur nyoe adalah kewajiban. Wajéb syukur. Na biôk-biôk tasyukur, na rayeuk-rayeuk tasyukur. Karena meunyoe hana tasyukur geutanyoe teumasuk ureuëng maksiat geutanyoe. Ureuëng maksiat dum na geuancam. Geuancam lam ureuëng maksiat. Meutuléh lam kitab Majlisus Saniyah nyang geunukil daripada kitab Taurat, geupeugah na, "Lôn peujeuet gata dalam pruet mak gata. Lôn peupinsan gata dalam pruet mak gata." Pakon? Supaya bék teukeujot deungon peue-peue mantong. Lôn peukeue gata bak rueng mak gata, supaya bék sakét gata deungon makanan nyang pajoh lé mak gata. Sehingga watée ka trok masa teubiet gata, nyan lôn kirém dua droe malaikat. Deungon siôn sayeuep daripada malaikat siôn, maka teubietlah gata. Na keukuatan untuk mak gata. Sehingga lôn cok dua krek urat lôn peuduek dalam dada mak gata. Deungon urat tersebut, apabila gata seuuem ié susu nyang tapiep bak mak gata leupie, apabila gata leupie ié susu nyang tapiep bak mak gata nyan jeuet keu seuuem. Dua krek urat lôn tiek. Lôn jaga gata dalam kandong mak gata, lôn peurunoe gata dong, lôn peurunoe gata duek. Dum peue geupeurunoe lé Allah Taala dalam kandong mak geutanyoe. Geukheun, "Hal yadri ala dzalika ahadun ghairi?" Peue na ureuëng nyang laén seulaén lôn nyang peugét lagée nyan? Hana. Allah Taala nyang jaga geutanyoe. Di saat nyan geukheun lom, di saat gata ka lahé mantong leumoh, han ék talangkah, han ék tajak. Tapi watée ka rayeuk gata, watée ka kreueh teuleueng gata, tamaksiet keu lôn gara-gara makhluk. Peue teuma geukheun bak ujong, hana malée keuh ngon lôn. Hana malée keuh ngon lôn watée ka kreueh teuleueng ka jeuet maksiet keu lôn. Sebagai contoh, tanyoe udeb tanyoe mulai ubit sajan ureuëng kaya tanyoe. Di saat ka rayeuk ka hék peulahra geubi dumpeue-dumpeue, geukheun sigoe kana talanggar geuh. Dari ubit ku kupeulahra jameun. Han malée keuh ngon lôn dum nan kalanggar lôn. Malée teuh. Meunan cit Allah Taala watée geupeugah, hana malée keuh ngon lôn dum nan watée ka kreueh leueng ka maksiet keu lôn. Kujaga dari lam kandong sampoe ôn rayeuk kujaga. Han malée keuh. Di saat gata tataubat lôn teurimong. Di saat gata talakée lôn bi, tapi tamaksiet keu lôn. Nyan geuancam. Mungken beujeuet lah geutanyoe untuk peutoe droe keupada Allah, bék lé maksiet keupada Allah. Nyan dum nan geuancam teuh. Malée teuh. Nyan. Mungkin sebagai kesimpulan, beujeuet lah geutanyoe. Kah han jeuet geutanyoe teungku ureuëng saleh, setidaknya bék salah mantong ka jeuet. Kah han ék tapeubuet sunat teungku untuk taibadat, nyang wajéb beutapeubuet. Karena nyan pangkai. Bék lé tameulaloe ngon donya. Kon han jeuet lé donya, jeuet lé donya, tapi bék laloe ngon donya. Bék gara-gara donya tinggai kewajiban. Marilah geutanyoe sama-sama wastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Berlomba-lomba dalam kebaikan, di po nyoe ék rot noe, po jih ék, nyang penting kebaikan meunan. Karena pintoe syurga kon saboh pintoe. Na pintoe syurga saba bagi ureuëng gasien. Na pintoe syurga adil bagi penguasa. Na pintoe syurga dermawan bagi ureuëng kaya. Le pintoe syurga. Marilah sama-sama geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang saleh, beujeuet keu ureuëng nyang mamai, beujeuetlah ureuëng geutanyoe, ureuëng nyang peunuhi kewajiban setidaknya. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم.